Music. Anjuzu Bomvana and the best producer Chimel Simango. Nisisa message. Pachalo maitari yanda karizingeya. Nikapindamo nikabuda nsakalo nyama. Pandakangena ndondolo jesa jakavata pasi. Chemaitari yana mbwembangena unorumo. Vazimu vanopano ngazvitanga. Ndosaka mvondolo jakapera kuvanda. Ndikabuda no nyama jaiza jasakamo. Zvokuti sichirwa ndizvona zvo ndisingadini kwandiri zvinezvi nditori kumanenga mumbuto umaita ukuru kuendeta ukwira ndosaka zvinezvi ndiri kumanengera kuti munditevera musatondibati woti pandakakwira ndakakwira ngonamo saka namo iyana ndakaibvisa yewo kuti unditevere woda chikwendi pachalo maitari yandakarizingeya ndikapindamo ndikabuda nsakalo nyama pandakangena ndondolo jese jakavata pasi zvemaitya jiyana mbwembangena unorumwa vadzimu vanopano ngazvitanga ndosaka mvondolo jakapera kuvanda ndikabuda nonyama jaiza jasakamo zvokundininipisa ndizvona zvinondipa shungu pandakatanga kurima munda wangu wenzungu mukati iyena angambodziko hwi ukoona izvinezvi ndatove Mr. Nzungu vamweni vacho kutondibhechera nemulaifi kuti paakabarwa achapona tuumanzi ukoona izvinezvi ndatopona gore nehafu pachalo maitari yandakarizingeya ndikapindamo ndikabuda nsakalo nyama pandakangena ndondolo jese jakavata pasi zvemaitya jiyana mbwembwangena unorumwa vadzimu vanopano ngazvitanga ndosaka mvondolo jakapera kuvanda ndikabuda nonyama jaiza jasakamo zvokuti sichirwa ndizvona zvo ndisingadini kwandiri zvinezvi nditori kumanenga mumbuto umaita ukuru kuendeta ukwira ndosaka zvinezvi ndiri kumanengera kuti munditevera musatondibati woti pandakakwira ndakakwira ngonamo saka namo iyana ndakaibvisa yewo kuti unditevere woda chikwendi Chimel Production, baby.